Kaitor kaham bini tøydulma bini hamjakma bini hamari rok paiflaya tini bo salkatal nukfiukha nokbar manfiukha o langma mankha omo Kaitor ni hamari amoni bagui जों salbrum brum himtutui chatutui tongtutui Kaitor no जों hambai relayano bono lob layano mungsasuk salo mungsasuk de mungsasuk man to chimi jisu sini bagui kotor ya chini bagui important ya जों salbrum brum tongthogui tonglayano salbrum brum akhak sangma bai tonglayano Salbrum brum bo chini bagui kotor chini bagui nangkukmani tini o langma mankha o langma omo chini sakni fan bai maya obo Kaitor ni hamari baise jisuna जों salbrum brum mankha chini logiwo bo chini obisingo chini bakhawa tongna musungjago जों bono chini bakhawa toni mabai जों salbrum brum protection ganango tongo Salbrum brum जों a bini kangkhong tolawo khe जों a khaksama kuplong khe tongo bini yak toloi bo जों no bini yak romoi जों no tøidulo amoni bagui जों busukse talekha kaham busukse tongthoknani kok busukse khasrangnani kok amoni bagui जों Kaitor no hambai reply mang tonglayano bachini bagui asai phaika achai bo bini asuk kok thai kaham rok bai जों no phurungmung rakha bini bisingtui bo thøimani jaribo जों a kaham rok no manthung bo जों no ri kalangkha जों hamya bai ta messenger thung जों kplayong thung bini kasa bini thøi rok bai जों hamrajaka omusuk tongthokmung omusuk khasrangmung Kristo simino mano amoni bagui Fadi, ani sister, ani brother, ani takhu bukhu. Norokbo Kaitor no hambai reply mang no tongdi. Bo chimi se lama kubui pohor bini thani se thinang. O sungsani manai srapsani bagai fiaba. Kaitor ni hamjakma bini hamari Jisu Kristo ni hamari rokle pai flya bini kokle komar flyglak. Nokbar wati fai hatai kotor kotor bai thangana fiaba Kaitor ni thaisa laisa kokle kamaglak molbrum no tongnai amen